Qo na voqa ni domodratou na matasere na Mudre ni Cagi kei Mudu Makawa. Katokatoni me vaka ga au tukuna, na Mudre ni Cagi kei Mudu Makawa. Matasere beka mai vei, levu era dau vakataroga. Qo na matasere qo e cavutu mai na loma ni koro vakaturaga o Mudu, Koro mai na atoll mai Viti. Na veiliutaki maqosa na ituraga mataqali Atunaisa Saubuli. Dua na italanoa ni sere, na nodratou katokatoni qo, eratou a katona ena mua ni yabaki sa oti, ka talanoataki kina na italanoa ni sere kei Rosi Vula. Rosi Vula na italanoa ni sere, nodrau a veidomoni e dua na cauravou kei na dua na gone yalewa. O rau, rau vakawati ruarua. Rau vakawati, tiko ruarua na nodrau vuvale. Tiko na vuvale ni cauravou, e tiko tale ga na vuvale ni gone yalewa. Cauravou o Tomasi Buli Ruarua, cauravou ni Nabuna Koro mai na atoll mai Viti. Ia na kena dau vakayagataki tu qo na mona livaliva se na Facebook, me vaka ga daru veiraici toka ga na ivolamata ena Viti FM Facebook page. Ia, ya na kena vakayagataki na mona livaliva, rau mai veikilai kina kei na dua na marama ni Lakeba mai Lau. E ya na vuna e yaco kina ni sere qo na Rosi Vula baleta ni gone yalewa qo sa bau rairai totoka, e vulaci vinaka na marama ni Lakeba qo. Mani vakatokayacataki kina na italanoa ni sere qo me yacana na Rosi Vula. Toso na nodrau veikilai ena kena kaukauwa na nodrau veisemati ena wa ni talevoni, rau sa veikilai vinaka sara ka sa ia sara na veivolekati kaukauwa. Kila ga na bond e dau bucini ena noda veikilai ena mona livaliva, vaka tale ga kina ena talevoni. Rau veikilai sara vavinaka, io e leqa ga ni rau vunia loa tiko ga na veitalanoa me kakua vakadua ni kila o rau na dui kedrau isa, na watidrau ruarua, e. Vaka me rau cakava loa tiko rau na nodrau sa mai veidomoni tu qo ena mona livaliva kei na talevoni. Rau dui vakamau, rau vakawati, toso tiko na gauna rau sa lokuca vata sara e dua na siga rau bucina loa vata tiko mai qo me rau sa na sota kina. Mani biu na yanuyanu o Koro, sa gole sara mai na cauravou qo ni Nabuna Koro mai Lomaiviti, me sa na gole mai na koro turaga i levu qo Suva. Rau sota me vaka ga na nodrau bucina vata na nodrau veidomoni qo. Sa veireguci na dodomo. Sa yaco sara me ka dina ni rau sa mai sota. Ia rau dui vakawati tiko mada ga, e. Ia sa dredre tale me rau veibiu na gauna rau sa mai sota kina. Sa mani tukuna na cauravou qo, daru sa dro sara mada i Naweni mai Savusavu baleta ni sega ni dua e kila na vanua qo, sega tale ga ni dua ena kilai rau, daru sa na dro sara kina. Rau laki vula rua vakacaca tu mai kina, ia na rau veikilai sara tu, rau sa veilomani sara, na bond ni nodrau veidomoni sa qai kaukauwa cake tiko ga. Ia mai na nodrau dui itikotiko se na nodrau dui vale, mai vua na kedrau dui sa, rau sa dui vaqarai tiko mai vua na dui watidrau. Ia, yaco na gauna me rau sa lesu tale, me vaka ni sa balavu tale ga na nodrau tiko mai Naweni, mai Savusavu. Yaco na gauna me rau sa lesu kina ki na nodrau dui veivuvale. Sa lomataqaya vakalevu na gone marama qo ena vuku ni nona sa yali balavu mai. Sa qai qiriti na ganena sara o koya me lai tiko sara kina. Rau sa mani veitalatala ena dua na veitalatala vakaciriloloma. Me vaka ni rau sa veidomoni dina, e. Rau veibiu mai na Bouwalu. Ka tavaki Rosi Vula ko na marama ni Lakeba qo. O ganena mai Ellington, rau mani gole ki na nona vale mai Nadi. Sa qai rogoca watina ni wati Rosi Vula ni sa tiko voli mai Nadi o nona lewe ni vale. Qirita na tabana ni ovisa me laki kauti koya mai me vaka ni nona vakamau. Kidacala o Rosi Vula ni sa kele na tabacakacaka ni lawa me sa kauti koya mai. Na nona kau mai qori kau vakadua sara mai ki Nausori me vaka ni sa wawa tu kina na nona vakamau mai na nona se kau tiko ga mai ya vei iratou na ovisa se vakadeitaka tiko ga na marama qo. Me sa na laki tukuna vei watina me vosoti koya me vaka ni nona lako tiko mai qo. Sa via vakaraitaka vei watina ni o koya sa vakawati tu ena nona yali tu mai ya, e. Ia mai koro Vunituraga sa vaka me dau nanumi koya tu ga mai. Nanumi Adi Mere. Ka sa qai tukuna o cauravou ni Nabuna qo ena gauna ni nona galili kei na gauna ni nona vakanananu. E dau vakananuma ga na nodrau veidomoni me vaka ga ni se dei tu ga. Qai nanuma na yacaqu, na yacaqu o Buli Ruarua, ya na yaca mo nanuma tiko ga. Ka me kua tale ni dua na yaca sa savu tu ga yani na iloloma vei iko mai Nabuna Koro Ciriawa. Ia mo na rogoca na qaqa ni sere ya ena italanoa ni sere qo, na italanoa kei Rosi Vula, eratou na lagata vei keda na Mudre ni Cagi kei Mudu Makawa. Veiliutaki maqosa ni turaga mataqali Atunaisa Saubuli, ka ratou cavutu mai na loma ni koro vakaturaga o Mudu, koro Lomaiviti.